Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Aql-aɣ ad d-nuɣal ass-akini, meɛna s wul iḥeznen, imi yewweḍ leɛfu Rebbi uselway aqdim, u diɣenni amyurar ifazen, necfa-yas-id, Muḥend Crif Ḥanaci, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, leɛmer-is 70 iseggasen, ayakini, aṭas ḥeznen akkit wid yettabaɛen, ladɣa tarbaɛt n JSK, wid yettabaɛen addal, aṭas les hommages i s-rran, tijmilin di tamiwin yemxalafen n tmurt, anda beggnen-d belli yesɛa azal Mass Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yesɛa azal lɣaci s waṭas, imi yeqdec mačči d kra, leqdicat, leqdic-ines annect-ilat akken qqaren, ɣef la JSK, u deffir la JSK d tamurt n Lezzayer diɣenni iwfi yeqdec, imi kul mi ara d-tawi terbaɛt la JSK, waki ttettun timahat yemdanen, kul mi ara d-tawi terbaɛt n JSK un titre, d tamurt n Lezzayer i t-id-yewwin. Donc, ɣef wayakini, llan wid i yerran ddehn-nsen ar wayaki, ur ttxezzaren ara kan ma d la JSK i irebḥen, i d-yewwin le titre, meɛna d tamurt n Lezzayer i d-yewwin le titre-nni, akk les titres i d-tewwi terbaɛt la JSK, tewwi-ten-id s tmurt n Lezzayer. Ɣef wayakini, aṭas i s-id-yerran tajmilt, balak ma tebɣam dɣa ad nebdu ɣef kra akka n wudmawen, mačči d yiwen, ad d-nheggi akka, ad d-nheggi les hommages-nni, mais nhegga-d quand même kra akkagi, nenna-yas ad ten-id-nawi, surfet-iyi, ad ten-id-ssaliɣ, les hommages i rran i Muḥend Crif Ḥanaci. Yewwḍen leɛfu Rebbi d leḥzen ameqqran. Tamezwarut, yeffeɣ-d lexbar, sina kan wid i d-yessawalen ad ṣebren, ad ṣebren kra. Anwa i d-yessawalen ad iṣber, anwa wihina. Ṣebreɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ma fukeɣ-d la présentation, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, umbeɛd ad d-tawiḍ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ. Ttwaliɣ dihina Maǧid, ṣebreɣ akka dqiqa, mi ara d-nefteḥ umbeɛd le micro ouvert, tzemrem ad d-tawim awal-nwen. Donc, yeffeɣ-d l'annonce akini, anda tawacult Ḥanaci, taddart Iɣil Tazart, di Larebɛa n At Yiraten, akked Tizi Uzzu, xebbren-d s leḥzen ameqqran belli yewweḍ leɛfu Rebbi gma-tsen, baba-tsen, Muḥend Crif Ḥanaci, leɛmer-is 70 iseggasen, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya diɣenni, nnan-d belli Ḥanaci, tanḍelt-ines, normalement, ad d-tili di taddart-is, Iɣil Tazart, akka t-id-newwi. Donc, twalam-d dakini, takini, surfet-iyi, d l'annonce du décès. Umbeɛd bdan-d tijmilin, aṭas n wid i d-yewwin awal, gar-asen akken d-twalam uqbel akkagi, d Lunis Ayt Mangellat i d-yennan belli s leḥzen i yesla belli aḥbib-is yewweḍ leɛfu Rebbi, yenna-d: c'était un grand homme qui a consacré une partie importante de sa vie et de son énergie pour porter haut les couleurs de la JSK. Umbeɛd iɛezza-d tawacult-ines, wid t-iqerben. Akka tettwalim dakini d Lexḍer Bellumi i d-yennan belli la traduction i sxedmen deg winnat, l'homme des tribus, c'est-à-dire la Kabylie, hein, parce que wid iketben s taɛrabt i yettradwin s trumit, nufa-t-id akkagi. L'APW n Tizi Uzzu diɣenni terra-yas tajmilt, voilà, terra tajmilt u tettreḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is, akka d-tettwalim dakini message de condoléances akini i d-tefka l'APW n Tizi Uzzu. Umbeɛd Ḥafiḍ Derraǧi, le commentateur-nni tessnem, beIN Sport, Lǧazira, et cetera. Ula d netta iɛezza-d tawacult n Ḥanaci, u yenna-d belli cfiɣ fell-as, daymen mi ara t-id-mmektiɣ, d amekti lɛali, amek i tt-id-yettemlil yid-s. Dakini Zetchi, président de la Fédération algérienne de football, la FAF, donc dakini, ula d netta iɛezza-d tawacult n Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Dakini, akka tettwalim, yefka-yas, ad nɛeddi ar taki, parce que ttazzalen cwiya les images, donc ur ttfakkaɣ ara tiswiɛin n lehdur. Dakini, imi d-tella temlilit ass-akini, match amical gar Ṣṣawra akked Muludya Lezzayer, imyuraren akked les arbitres, wid iḥedṛen akkit xedmen dqiqa n tsusmi d utṛeḥḥem ɣef Muɛen Crif Ḥanaci. Dakini, Yusef Awcic, premier secrétaire n le FFS, ula d netta iɛezza-d tawacult n Ḥanaci, akked diɣenni aṭas, aṭas les messages nniḍen i yellan, ɛla kulli ḥal, mačči d yiwen ad t-id-nawi, des institutions, nesla même un message Premier ministre Ǧerrad, ula d netta iɛezza tawacult n Ḥanaci, imi yewweḍ leɛfu Rebbi, voilà. Uqbel ad nkemmel, ad ɛeddiɣ anwa i d-yessawlen, ad as-id-nsel d acu ara ɣ-id-yini. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer les informations nniḍen i d-nhegga. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Axir a Dda Muḥ. Axir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? D Maǧid si Lpari. Maǧid di Lpari, lɛeslama-k a Maǧid. Oui, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? La, a Dda Muḥ, mi sliɣ ṣṣbeḥ-agi tufa Muḥ Crif Ḥanaci, aḥeqq Rebbi ar lqura. Wellah. Wellah lɛaḍim ar lqura. Wellah lɛaḍim, mačči, wellah, mi sliɣ, mačči ma swiɣ. Parce que d argaz lɛali, d mmi-s n tfamilt, nekk ssneɣ mliḥ Dda Muḥ. Oui, oui. Acu ay d-iniɣ tura, Dda Muḥ? Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Oui. Ad sen-d-yazen Rebbi ṣṣber i warraw-is, uxxam-is, JSK surtout. Mais acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ? Oui. J'aimerais bien ad nehḍer fell-as, ad d-hedren fell-as les médias, ad d-hedren fell-as akk, ad d-hedren à droite à gauche, uqbel lmut-is, tfehmeḍ? Oui. Mačči ḥal mi yemmut, ad nehder akk à droite et à gauche, Muḥ Crif ixdem akka, ixdem akka, ixdem. Ulac ayen ixdem Muḥ Crif Ḥanaci, ulac wi izemren ad iffeɣ, ulac wi izemren. Ẓran akk, ẓran akk Leqbayel, Lezzayer, le monde entier, yeẓra belli Muḥ Crif Ḥanaci ixdem ayen yelhan. Absolument. Oui. Ad k-d-nawi lḥaǧa, nekkini ad k-d-hedreɣ, parce que ssneɣ mliḥ Dda Muḥ, ssneɣ mliḥ Muḥ Crif Ḥanaci. Tettemlileḍ-t-id? Ul-is iṣudd Dda Muḥ. Est-ce que tettemlileḍ-t-id, tessneḍ-t akka, theddreḍ yid-s? Ssneɣ-t mliḥ, mliḥ. Nekkini akka Dda Muḥ, à chaque fois, jamais sawleɣ s yisem-is. Toujours meqqar ccan-is, tfehmeḍ? Toujours axir a Dda Muḥ. Oui, oui. Tfehmeḍ? Ttqadareɣ-t mliḥ, mliḥ. D acu ay k-d-yenna Dda Muḥ, de toute façon, ay k-d-yenna lḥaǧa, jamais yezmer ad d-yekker un président de la JSK am Muḥ Crif Ḥanaci. C'est impossible. Oui, oui. Impossible. Ayen yexdem Dda Muḥ, je défie quiconque. Les présidents-agi, wigi yellan, win ad d-yasen, win akka ar zdat, jamais ad yexdem ula amur wis 10 n wayen yexdem Muḥ Crif Ḥanaci. Absolument. Tfehmeḍ? Oui, oui. Jamais. Après, nekkini d acu iqerḥen, nekkini kan yiwet lḥaǧa a Dda Muḥ tt-id-iniɣ, iqerḥ-iyi, lɛibad lukan reggmen mi yella di lḥi. Oui. Ad reggmen, kul yiwen ad s-yeqqar, i yexdem, i yexdem. Ass-agi, lukan d nekkini, ad t-reggmeɣ, ad d-iniɣ yir awal fell-as, ass-agi ad susmeɣ, ad belleɣ, ad ɣelqeɣ aqemmuc-iw. Ad ṣṣeḥ ad tefkeɣ udem-iw. Tfehmeḍ? Oui. Parce que d argaz, qqaren-ak, ḥala Rebbi ur k-sexṣaren ara. Oui. Lɛibad ur k-sexṣaren. Iḍarren qqaren-ak, yecceḍ. Mačči d asexṣar, ad nemsefham, ad nemsefham, ad nemsefham mliḥ. Bnadem, yella usexṣar, yella uɣlaṭ. Akka, yella yiwen ad yeɣleḍ. Yella wayeḍ ad yessexṣar. Ma smeḥs-iyi-d, parce que aṭas ur ixeddmen ara, ur yettmeyyizen ara gar snat tlufa. Ticki yiwen d tuɣelṭin ara iɣelṭ i kac ḥaǧa. Tinna ɣelṭen akk yemdanen, ḥaca Rebbi ur iɣelṭen ara. Mais asefsed, ticki yiwen ad iɛemmed ad yessefsed. Dinna, oui. Dinna d asefsed. Voilà. Donc, ur ttxelliṭ ara ula d keččini. Mačči d asexreb. Ak d-iniɣ, tura Dda Muḥ. Mačči d Dda Muḥ, mačči jamais yessexṣar. D l'entourage-nni, tuga-nni d-warna, tuga-nni di JSK. Oui. I t-yespusin ad yessexṣar. Ana jamais yessexṣar. Toujours, ma netta f JSK, ad tawi la Coupe du Monde. Absolument. Ma netta f JSK, jamais ad tṣubb deg-s. Yella ɣaleb, après d warna-s yemcac-agi, kul ass à droite à gauche, wagi, ass-agi, llan di JSK, fehmeḍ? Maɛlic, tura ur d-njebbed ara akkit, a Maǧid, ur d-njebbed ara akkit tiḥsufin, xaṭi, ass-akini, ad netṛeḥḥem fell-as, ad d-nawi d acu yexdem, ad d-nehder d acu i yexdem, d acu akkit i d-yewwi, ayen nniḍen, ad d-yaweḍ wass ma ad nehder fell-asent. Voilà. A Dda Muḥ. Oui. A Dda Muḥ, dana kan awal-agi ad kupiɣ. Ixdem ayen yelhan, de toute façon, d ayen ixdem ay d-ihḍren fell-as. Voilà. Déjà ihḍren fell-as. Fehmeḍ? Absolument. Argaz d mmi-s n tfamilt, Ḥnaci, d mmi-s n tfamilt ad yeqqim akka i lebda. Isem-is wacu i yezmer ad t-yekkes. Ixdem ayen yelhan. Oui. Afu, ifka nnig tezmert-is. Fehmeḍ-id? Absolument. Seg wasmi d-yekker di JSK. Fehmeḍ-id? Seg wasmi, akka yemmut, yewwi aɣbel n JSK deg wul-is. Fehmeḍ-id? D awal lɛali. Tanemmirt-ik. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Rebbi yeǧǧa-d akk lbaraka i la Kabylie merra, i warraw-is surtout, i watmaten-is. Absolument. Voilà. Tanemmirt-ik. Absolument. Akka a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Maǧid. Merci beaucoup a Maǧid. Tanemmirt. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Maǧid. Aya. Ṣaḥit. Ṣaḥit a xuya. Ɛla xir. Beslama. Ṣaḥit. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini. Azul. Azul. Alu, azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Salem si Blida. Salem di Blida, lɛeslama-k a Salem. Oui, a Salem, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Tamezwarut akken yeɛṭik ṣṣaḥa ɣef lxedma-agi i txeddmeḍ keččini. Tanemmirt-ik. Parce que vraiment, c'est un grand plaisir. Oui. On vous encourage. Merci beaucoup. Keččini, c'est un grand plaisir. Ma walaɣ akka les vidéos-inek, wallah tabaɛ de loin, de près. Ma sɛiɣ ara lweqt, umbeɛd ttwaliɣ-tent. Tanemmirt-ik. Tis snat, ɣef Ḥnaci, ad d-nini ɣef fell-as yeɛfu Rebbi, Ḥnaci, c'est un grand homme. Absolument. C'est un grand homme qui a beaucoup pour la Kabylie et pour la JSK aussi. Il a sacrifié, yeɛni, lweqt-is, ddunit-is, ixdem aṭas i la JSK, parce que nekkni necfa-d di la JSK, c'était Ḥnaci, ɛla kulli ḥal. Oui. Aṭas i yexdem, aṭas i yessefraḥ. Nella nekkni di Tizi Wezzu, ɣeblen-aɣ iɣeblan nniḍen, JSK tessefraḥ-aɣ, c'est grâce akk i yergazen akka am Ḥnaci, akk wagi t-icban, i ken-icban yakk kenwi, txeddmem i tmurt n Leqbayel, i Tizi Wezzu, i la Kabylie, yeɛni, en général. Absolument. Netta ɣef la ad t-yeǧǧ Rebbi seg at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ncallah. Kenwi daɣen, Rebbi, ad wen-yernu Rebbi si lxir, ad ken-yessiweḍ Rebbi ɣer wayen tebɣam. Ncallah. Imi i txeddmem annect-agi i Leqbayel. Tanemmirt-ik. Ad wen-yini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Une autre fois, si Rebbi, ncallah, ad t-yeǧǧ Rebbi seg at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ncallah, ad t-yerḥem Rebbi. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Beslama. Ruḥ i lehna. Ruḥ i lehna. Aya. Donc, akkagi, teslam-d les hommages, nexdem une émission spéciale, nexdem, c'est la troisième émission, nebɣa ad d-nuqem, ad d-nawi surtout les réalisations-ines, d acu i d-yewwi, amek i t-tessnem, bɣiɣ abɛaḍ wid ara d-ikecmen yid-neɣ, wid i t-yessnen surtout, ma zemren ad aɣ-id-awin awal, amek i t-ssnen, amek i ɛacen des moments yid-s, ma llan wid yebɣan ad d-awin awal, mreḥba yis-sen ar l'émission akini, wa d-ikkin yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen. Uqbel kan ad nkemmel tamezwarut, ad d-iniɣ la JSK, ass-akini la direction n la JSK tettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Muḥend Crif Ḥanaci, ssufɣen deux messages, un message s yisem n la direction, tanemhalt n la JSK, anda tettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is u tesmekta-d leqdic ameqqran i yexdem Muḥend Crif Ḥanaci asmi yella f uqerruy n la JSK. Anwi d-issawalen? Lɛeslama-k. Allô. Azul, lɛeslama. Anwi d-issawalen? Anwi d-issawalen? Lmezwir, anwi d-issawalen? D Akli si Paris. Lɛeslama-k a Akli. Oui, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ay Akli? Oui. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, ad s-iɛfu Rebbi Muḥend Crif. Oui. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli d argaz, d argaz d wawal. Oui. U d lɛebd i d-ifkan i Leqbayel yakk. Oui. D lɛebd i nekk ssneɣ akken nniḍen, tu vois, d lɛebd illan, tu vois, il m'a aidé, quoi. Iɛawen-iyi-d. Kečči personnellement. Vraiment. Kečči personnellement, iɛawen-ik. Wellah, ar iɛawen-iyi meskin, aḥeqq Rebbi, ar iɛawen-iyi, d netta i yi-d-kecmeɣ tamurt-a n Fransa, ɛla kulli ḥal, voilà, j'étais en Espagne, bon, depuis 2008. Voilà. Oui. Vraiment d argaz yettɛawanen, voilà, nekk akka i t-ssneɣ. Oui. Vraiment, c'est dommage. Voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, ncallah yeǧǧa-yasen-id lbaraka. Voilà. Akka, la, akka. La, aqbayli d nekk jamais ssneɣ-t, iwi yiwen ɣur-s. Oui. Ssneɣ-t deg Lmerkur. Iba yeẓra-yi d aqbayli, yeẓra yiwen isem-is, yenna-k y a pas de problème et tout ça, voilà. Lɛebd iɛawen-iyi, quoi. Voilà. Kan cahdeɣ fell-as d argaz, d argaz, vraiment, on a perdu un grand, un grand, un gros. Voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ncallah ad s-yuɣal Ṛebbi lemɛawna i k-iɛawen, iɛawen mebla ccekk wiyaḍ diɣenni. Ncallah ad s-yuɣal d ttwab, ad t-yawi yid-s. Ulac am win, ulac meilleur hommage am ticki ad d-iruḥ yiwen, ad ak-yini iɛawen-iyi. C'est, ulac akk, yekfa lehdur, imi ara d-yini yiwen akkagi. Voilà. Aḥeqq Rebbi ar d iɛawen, ar ẓriɣ belli l'équipe, une équipe, une grande équipe, d l'équipe d tameqqrant n Bgayet, ar ẓriɣ belli iɛawen-iten acḥal, acḥal. Twalaḍ. I iɛawen les équipes, i iɛawen. Eh ben, voilà, voilà. Voilà, ad s-yeɛfu Rebbi. Ad s-yeɛfu Rebbi, ncallah ad t-yawi d ttwab i wayen yuqem, wid i lemɛawna iɛawen wiyaḍ, d lɛali-yas, voilà. D lɛali diɣen ad yili c'est un exemple, ad ttɛawanen wiyaḍ lɣir-nsen, puisque yettɛawan akkagi, ilaq ula d wiyaḍ tura ad ssnen d acu i d lmeɛna n lemɛawna, ad ɛiwnen lɣir-nsen bac ad avansin ar zdat. Voilà. Tanemmirt-ik i le témoignage-akini. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, merci, hein. Merci. Bonne soirée. Aya, bonne soirée. Bqa ɛla xir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Slama. Anwa i d-issawalen syakini s ttawil n tilifun, ça nous pose un problème s tilifun. Azul, anwa i d-issawalen? Comment ça? Oui, oui, akin sella. Oui. Azul fell-ak, d Murad, ah. Murad, lɛeslama-k a Murad. Asma ibarek, ad s-yeɛfu Rebbi. Oui. Ad d-yazen Rebbi ṣṣber i twacult-is. Oui. I twacult n la JSK. Absolument. I twacult-nneɣ irkelli. Parce que nḥemmel-it. Absolument, oui, oui. Voilà. Seg yella di lxedma, j'étais sur mon portable, Semmeḥ-iyi kan a ça nous a choqué. Semmeḥ-iyi kan a Murad, ad s-iniɣ i Samira ad yeṣber ciṭuḥ. A Samira, ad tṣebreḍ, ad ifak Murad lhedra, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim kan en ligne. Voilà. Kemmel awal-ik, a Murad. Nniɣ-d, ça nous a choqué. Oui, absolument. C'est un bonhomme qui a ramené un plus pour le football algérien. Absolument. Voilà, malgré Yella wanda izad, yella wanda nat Ḥennaci, Muḥ Crif, il va laisser son tampon dans le football algérien. Absolument. Ur leḥḥuɣ ara mebɛid a Muḥend Saɛid, parce que bɣiɣ ad d-iniɣ ayen nniḍen ur d-qqareɣ ara. C'est un bonhomme qui a dérangé quelque part le système algérien, direct ou indirect. Ǧǧayden-aɣ a gma, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Mais yebna taḥjurt-is. Absolument. Ǧǧayden a Muḥend Saɛid, ad yazen Rebbi ṣṣber i twacult-is. Tanemmirt-ik a Murad, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik a gma, ar tufat. Ar tufat, ṣaḥa, merci. Ad nuɣal ar Samir, iruḥ Samir, iruḥ Samir. Allô? Allô? Allô, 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 mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, azul, anwa i d-yessawalen? Ǧamal di Lpari. Ǧamal di Lpari, lɛeslama-k a Ǧamal. Oui a Ǧamal, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Nebɣa kan ad nini, ad t-yerḥem Rebbi wergaz-agi, parce qu'il a donné beaucoup de choses i la JSK. Oui. Voilà, aṭas i d-yefka, aṭas i yexdem i la JSK, i la Kabylie. Voilà, d tiɣi yessefraḥen, ama ad d-tawi JSK un titre, l'époque-nni n dagi, ad t-yerḥem Rebbi, la Kabylie akk tefreḥ. Voilà. Absolument. Et en plus, ncallah ad aɣ-yeɛfu daɣen i nekni. Parce que aṭas i s-nexdem, aṭas i yellan, aṭas n wawal i yellan fell-as, ad t-yerḥem Rebbi. Ncallah ad aɣ-yeɛfu i nekni daɣen. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. À un certain moment. De 2 ans, 3 ans, i yexdem diri-ten, nettu akk ayen i yexdem akken lɛali. Absolument. Et c'est pas bon, c'est pas bon, c'est pas bon. Iḍelli i ɣ-id-yewwi Samir yiwet n teqsiṭ ɣef yiwen n ccix, yenna-yak, yexdem-d une table de multiplication, ma ur ɣliṭeɣ ara akken tt-id-fehmeɣ nekkini. Yenna-yak yexdem-d deg uṭablu i les élèves une table de multiplication, yufa-tent, yexdem-itent-id akk exact, ḥaca yiwet. Les élèves-nni remarquin kan tinna i ixesren, akked tinna i yeɣleḍ. A ccix, a ccix, tinna tɣelṭ, a ccix. Tfehmeḍ amek? Ttxezziren kan ar tinna anda yeɣleḍ, yernu volontairement i tt-yexdem ccix-nni, bac, pour attirer l'attention, bac ad sen-yini, voilà, yezmer lḥal ad yeɣleḍ yiwen, mais ur ilaq ara ad tettxezzirem kan win i iɣelṭen yekka ḥaca. Nekkni a Dda Muḥend. Voilà. Nekkni a Dda Muḥend, et en plus de, ur nettṛeḥḥim ara, tfehmeḍ, nettinsulti, c'est lekdeb. Ad tenɛiḍ yiwen, ad txedmeḍ yiwen, c'est pas bon. D lekdeb. Ilaq, parce que des personnes sɛant les familles, sɛant, mačči ḥaca ɣef Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi, président i yellan au poste tura, fin ad d-yasen umbeɛd, fin i yellan ar deffir, non. Des gros mots, des mots, c'est diri, c'est pas bon. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci, merci mi d-tessawleḍ. Et c'est le moment, les supporters n JSK, ilaq ad dduklen akk. Voilà. Absolument. La Soummam, la Grande Kabylie, la Petite Kabylie, Lbwirat, partout, partout. Absolument. Gros, ilaq, voilà. Absolument. D awal lɛali. Ncallah ad nfasi kullec. Ad nfasi kullec, quand même. Oui. Ma ṭṭaliḍ akka argaz yettruḥ wa deffir wa, wala qrib ara ɣ-iɣaḍ lḥal ass-agi. Qrib, bien sûr, bien sûr. Ma ruḥen-ak d imeṭṭawen. Wala d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Parce que nettmekti-d les moments-nni 5 juillet, nettruḥ ar 5 juillet, ndéplaci, aql-aɣ deg Fransa. Ulac aqbayli, l'époque n Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi, ulac aqbayli i yedéplacin ar 5 juillet, neɣ ur d-iruḥ ar stade Tizi Ouzou. Jamais. La Soummam, déplacin-d merra, ameqqran, amecṭuḥ. Akken i yewwi baba amecṭuḥ, akken i yewwi baba n zɛa JSK, l'époque-nni, voilà, i yella Ḥanaci. Eh ben, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Rebbi, ṣaḥit a Dda Muḥend. Merci pour le témoignage. Aya, bslama. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Voilà, ur ẓriɣ ara, yessawel-d Samir, malheureusement, ikupi, mačči d nekk i ikupin a Samir, tkupi la communication weḥd-s. Balak imi, voilà, anwa wayeḍ. Azul, lɛeslama. Azul, mselxir fell-awen. Mselxir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Voilà, donc, Kamal, Kamal d-yessawalen si Fransa. Oui, lɛeslama-k a Kamal. Allah yesselmek, donc voilà, donc on vient d'apprendre le décès de Moh Chérif Hannachi, donc je voulais participer et présenter les condoléances, meqqarit, i la famille-ines. Oui. Voilà, donc, comment dire, je suis en direct là, non ? Aql-ak en direct, bien sûr, tessawleḍ, c'est en direct. Est-ce que tessneḍ Ḥanaci, temlaleḍ-t-id, temɛamaleḍ yid-s ? Non, non, bon, nekkini, bon, Moh Chérif Hannachi, donc je l'ai connu dans les, bon, je l'ai connu en tant que joueur, nekkini, j'étais un supporter de la JSK. Oui, oui. Un supporter de la JSK dans les années 75, 76. Oui. Asmi de la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Algérie. Oui. D'accord, la Coupe, donc la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Algérie entre JSK et Marni, bon, donc j'avais, je sais plus, 16 ans, 17 ans. Oui. On s'est déplacé au stade du 5 juillet. C'était une très grande fierté pour nous. Et je me souviens, donc, il était joueur. Oui. Donc, c'était la première fois, donc, qu'on a eu la victoire. Oui. Mais donc, donc, tu sais qu'à l'époque, bac ad d-tiniḍ d aqbayli di tmurt n Lezzayer, neɣ di la capitale, c'était quelque chose de très difficile. Kečč telliḍ d ajewwar neɣ d supporter? Telliḍ d Non, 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 j'étais pas joueur, j'étais un supporter. Ah, voilà, d'accord. Un supporter de JSK. Oui. Et donc, je me souviens aussi, donc, de cet grand homme. Une fois, daɣen, c'était la JSK Mouloudia Tizi Ouzou, le 1er novembre, daɣen. Oui. Il y avait, bon, yekker ccwal dinna, les supporters bɣan ad kecmen l'envahissement de terrain. Weḥd-s, yeffeɣ-d i lɣaci-nni am ayrad. C'est lui qui a stoppé tout le monde. Wallah. Il avait cette trempe des hommes, oui, yettqadaren lɣaci. Yettqadaren lɣaci. Donc, yefka-d xilla, yefka-d i tmurt n Leqbayel, xilla yefka i tmurt n Lezzayer. Oui. D'accord. Bon, quand on parle de la Kabylie, on parle de l'Algérie parce que donc il a emmené le flambeau de la JSK. La JSK, oui. Yessuli-t d asawen, donc il a fait connaître la JSK, donc, sur le continent africain, donc, c'est quelque chose d'extraordinaire. Et donc la JSK, ben, la JSK, c'est le symbole de la Kabylie, c'est le symbole de l'Algérie. Donc, argaz am wagi, ilaq ad t-nettu. Oui. Donc, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma. Ncallah, donc, ṛṛeḥma, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad yefk Ṛebbi ṣṣber i twacult-nni. Donc, et tous les supporters de la JSK, malgré que les dernières années, donc, il y avait des, amek i s-qqaren tura, des petits grabuges, oui. Tfehmeḍ, amek ad d-nini, que l'histoire-agi wwin-t le prof de maths-agi, oui, oui. Il faut pas retenir que les dernières années, neɣ lḥaǧa, anda il y a une, mais quand même, donc il faut voir un peu le passé de cet grand homme qui a donné tant pour l'Algérie, qui a donné tout pour l'Algérie, tant pour la JSK. Et autre chose, nekkni s Leqbayel, daɣen, on est fiers. Oui. On est fiers. En même temps, daɣen, alhamdoulilah, donc, newweḍ daɣen, newweḍ peut-être à donner un peu l'exemple sur le territoire national, i tmurt n Lezzayer lkulli. Oui. Belli Leqbayel, yesma kan, meqqer, ama nettaf daymen nerfed aqerru n tmurt-agi, oui, al teɛlali, d'accord, donc, nḥemmel ad nruḥ ar zdat. Et c'est pour ça que tura, donc, l'Algérie, alhamdoulilah, avec tous les événements qui se passent en Algérie, donc ils ont reconnu un peu le, absolument, amek i qqaren, la force et cette grande conscience du peuple kabyle, de la Kabylie. Donc, il ramène un grand espoir i tmurt-nneɣ. Absolument. D acu ad d-nini? Atan tagi newwi-tt-id si Muḥ Crif Ḥennaci, balak nezmer ad nekcem deg wayen nniḍen sur le terrain politique, mais c'est pas le moment. Oui, oui, absolument. Toutes mes condoléances à sa famille, toutes mes condoléances à sa famille, et toutes mes condoléances à tous les supporters de la JSK. Donc, il faut qu'il reconnaisse au moins tout ce qu'il a fait, tout ce qu'il a fait pour la JSK. Donc, le temps n zik, asmi llan Ferraḥ, akked Meɛṭub, akked winat. Donc, quand on chantait le chant de la JSK, le chant de Meɛṭub, n Ayt Mengellat, neɣ lḥaǧa. Donc, il y avait un engouement extraordinaire autour de ce club. Absolument. Donc, ncallah, ncallah, lɣaci ad semḥen ma yella wacu wid ur ten-yeɛǧib ara. Non, non, d awal lɛali, xaṭi, normal, normal, d awal lɛali, d ṣṣwab. Donc, voilà. Amar ttaf tura daɣen akka, bon, xas balak yecceḍ deg wayen di lḥaǧa, il faut pas necfu kan deg wayen yecceḍ, il faut que au moins on apprend quelque chose, bac ad tili tagmat gar-aneɣ, tagmat gar tawacult n Leqbayel, tawacult n l'Algérie, irkelli. Ncallah, ad nexdem afus deg ufus bac ad nebnu tamurt-nneɣ, ad nesɛu tamaziɣt-nneɣ, ad nesɛu leɛlam-nneɣ, ad nesɛu kulci, ncallah. Tanemmirt. Yeɛfu Rebbi lḥaṣul. Merci beaucoup. Merci beaucoup et bonsoir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bonsoir. Slama. Tanemmirt-ik. Donc, voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tessawaḍ ɣur-wen, ad tessawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ en direct. Ur ẓriɣ ara, Samir isi ad d-issiwel zgelli, umbeɛd isi ad d-iɛiwed, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen, voilà. Umbeɛd ad k-in-ssiwleɣ a Samir. Azul. Azul, lɛeslama. Anwa i d-issawalen? Allô? Allô? Allô, smeḥsis-d ar dakini, ur smeḥsis ara ar wanda nniḍen. Oui, smeḥsiseɣ-ak-id, azul fell-ak, aql-ik en direct. Azul, lɛeslama-k, aniwa? Sabir si Fransa. Sufyan si Fransa, lɛeslama-k a Sufyan. Sabir, mačči Sufyan. Amek i d-tenniḍ ihi? Nniɣ-ak Sabir si Fransa, Saber enfin. Wellah ma fehmeɣ-t-in. Nniɣ-ak Sabir si Fransa. Sabir, Sabir. Ouais. Ah bah, très bien. C'est un nouveau nom s teqbaylit. C'est un nouveau nom s teqbaylit. Ur ssineɣ ara, nekkni nessen Ǧaɛfar, Ɛmar, Dda Muḥ. Tfehmeḍ amek? Donc, c'est par rapport à ça. Lɛeslama-k a Sabir. Lɛeslama-k. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Yewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, yiwen wudem ameqqran n la JSK, n waddal, voilà, Crif Ḥanaci. Oui. La vérité, mi sliɣ, nesla akka-yi, nehar iɣaṭ, la vérité, yeɛni, ad t-irḥem Rebbi, u s-d-yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is, i JSK, i Leqbayel irkulli. Oui. Yeɛni, mačči d kra kan, ma ttruḥen akka irgazen am widak-agi, s-nni kan ad t-irḥem Rebbi, ad s-yeɛfu Rebbi. Oui. Ixdem lḥaǧa lɛali, JSK, la vérité. Oui. Neṭṭfer-it si zik. Voilà, ḥaca JSK i neṭṭafar, ur neṭṭafar ara les équipes nniḍen, enfin, chaque yiwen d acu i yebɣa deg ddunit-agi, mi nekkni nḥemmel JSK, xaṭer ɣur-s kan i nettmandad, ɣur-s kan i neṭṭalay, enfin, nekkini d aqbayli n Sṭif, nekkni n Wartiran. Oui. Bah, JSK, deg yella dinna di Lezzayer, 5 juillet, di Tizi Uzzu, anda i tleɛɛeb, nettruḥu. Oui. Eh ben, bɛed nini, ad t-irḥem Rebbi mliḥ, mliḥ, Crif Ḥannaci. Oui. Voilà, wa s-d-yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is. Absolument. Ad ken-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi txedmem akka-ya. Uma ad nefk ameslay, nebɣa ad nini, atan nenna-t-id. Bien sûr, lɛeslama, avec plaisir. Avec plaisir, wi nekkni nxeddem-it-id, c'est la moindre des choses i nezmer, nessaye ad tt-id-nexdem, voilà, hein. C'est notre métier, on essaie de nous rendre utile, voilà. Xaṭi, wellah ar tessefraḥ-aɣ, la vérité, yeɛni, xedmeɣ-d lḥaǧa lɛali, Crif Ḥannaci meskin, Oui. Yutaf JSK, yeɣli, yekker, akken iwi imeslayen, yettwi-d ara ten-iwi lɛibad. Non, d lwacul imecṭuḥen. Enfin, lɛebd ameqqran yeẓra kan d acu i d-ihedder, ma lɛebd amecṭuḥ, ad sen-isameḥ kan, wa s-samḥen, u d tayi ddunit u xlaṣ. Absolument. Absolument. Bah, ad k-d-iniɣ tanemmirt, ad t-irḥem Rebbi, Ḥannaci. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Allez, bon courage. Aya, merci. Aya, bonsoir. Aya, bqa ɛla xir. Nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-issiwel, Samir, nniɣ-as ad ssiwleɣ, ur ẓriɣ ma t-id-ṭṭfeɣ, anwa i d-issawalen, ɣelṭeɣ waqila, ɣelṭeɣ, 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 ɣelṭeɣ. Ɣelṭeɣ, Samir, hatan Samir. Azul a Samir. Azul. Ay, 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 ay. Nniɣ-ak qqim a Samir, ad k-in-ssiwleɣ, nexdem un petit problème. Voilà, Samir. Azul a Samir, lɛeslama-k. Ɛeslama-k a Dda Muḥ. Amek tettiliḍ? Ça va? Akka, yenni Rebbi a Dda Muḥ. Nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ akka wala kter. Ah oui, absolument. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ, atan yewweḍ leɛfu Rebbi, Ḥanaci, Muḥend Crif Ḥanaci. D acu i d awal-ik, tewwiḍ-d taqsiṭ iḍelli, vraiment teffeɣ-d deg umkan-is. Neɣ xaṭi? Akka. Yezmer lḥal ad k-d-rnuɣ tayeḍ ass-agi-nni, a Dda Muḥend, d tagi ara yilin. Wallah. Ṣṣertin-agi iḍelli. Eh ben, asawaḍ ɣur-k, Samir, chaque fois ara d-tawiḍ kra, daymen yesɛa lmeɛna. Voilà. Parmi les leçons, a Dda Muḥend, c'est-à-dire d-yeǧǧa Sliman Ɛazem fell-as yeɛfu Rebbi. Oui. Yesɛa, je préfère ad d-iniɣ yesɛa une leçon. Xaṭer nekkini pour moi Sliman Ɛazem ur yesɛi ara des chansons, yesɛa des leçons. Oui. Yesɛa une leçon, le titre-ines, yeqqar-as ceggɛen-aɣ-id lkaɣeḍ. Ixdem-itt netta d Ccix Nurdin, ad ten-iṛḥem Rebbi i sin. Oui, oui. Yenna-yas ceggɛen-aɣ-id lkaɣeḍ, ɣriɣ-t imi akken i d-iwweḍ, ḥesset-as d acu la d-iqqar. D acu d-iqqar, oui. La yeqqar tura meqqreḍ, berka-k dayen tessawḍeḍ, ccib deg yixef-ik yeḍher. Oui. Mi iruḥ yiwen ad d-yas wayeḍ, ma yella telliḍ zeddigeḍ, zzman ad k-id-ifker. Absolument. Wala Ali. Ṣaḥ. À quel point que finalement, a Dda Muḥend Saɛid, oui, ddunit ziɣen meẓẓiyet. D ṣṣeḥ. J'ai jamais souhaité, a Dda Muḥend Saɛid, ad mmagreɣ amdan di ddunit-iw i merra. J'ai jamais connu mon père. Certainement, j'ai rêvé un jour de rencontrer une personne akkagi, war ḥṣuɣ winna d baba. Voilà. Mais a Dda Muḥend Saɛid, toute ma vie, j'ai souhaité de rencontrer Ḥennaci. J'avais une petite phrase à s-iniɣ. Terḥem Rebbi, oui, oui. Il fut un temps, a Dda Muḥend Saɛid, nekkini, en tant que Samir Sadouk, il fut un temps, j'ai insulté argaz-agi, ad t-yerḥem Rebbi. J'ai rêvé dans la vie. Ad t-mmagreɣ yiwwas, ad s-iniɣ a wlidi, ay argaz n lɛali, aql-iyi-n ɣelḍeɣ-k, semmeḥ-iyi, parce que je t'ai insulté. Yernu i lemnam, i lemnam. Non, c'est la réalité, a Dda Muḥend Saɛid, c'est la réalité. Voilà. Tebɣiḍ ad s-tḍelbeḍ ssmaḥ? J'ai rêvé, a Dda Muḥend Saɛid, c'était mon rêve de rencontrer amdan-agi uqbel ad yaweḍ ar ifassen, ar wanda ara naweḍ nekkni un jour ou l'autre, bac ad s-iniɣ a wlidi argaz lɛali, semmeḥ-iyi parce que reggmeɣ-k. Oui, voilà. Il fut un temps, a Dda Muḥend Saɛid, ttqeṣṣireɣ d yiwen umɣar, iqqar-iyi souvent yiwen wawal, iqqar-ak a mmi leɛyub urǧan tewser. Oui. On était jeune, a Dda Muḥend Saɛid, on l'est encore peut-être. Oui. On se permet pas tout, ayen nxeddem yettwali-yaɣ-d Rebbi yecbeḥ. Oui. Malheureusement, ziɣen a Dda Muḥend Saɛid, ayen ara akken ad txedmeḍ di temẓi, oui, une fois que ad timɣureḍ, finalement, ad k-yuɣal c'est des remords de conscience. Absolument. Tafeḍ, D'ailleurs, a Dda Muḥend Saɛid, je passe un message. Oui. I les supporters ad zwireɣ, bien sûr, deg iman-iw. Oui. Wa ad rnuɣ ar wiyaḍ, a Dda Muḥend Saɛid. Certainement, yettawi-yaɣ akk lḥamu lmatch, certainement, nettɛedday akk des périodes, balak, oui, de vide di ddunit, mais il faut faire très, très, très attention d'insulter quelqu'un. Parce que l'état i lliɣ akkagi tura, a Dda Muḥend Saɛid, wellah ma mennaɣ ad s-tuli i uɛdaw-iw. Twalaḍ? Tendemmeḍ, tendemmeḍ mliḥ. Croyez-moi, a Dda Muḥend Saɛid, ara k-id-qqareɣ, teẓriḍ la conscience-inu. Voilà. Atta-yan ay tetttorturi depuis, imi sliɣ l'information. Amen-iyi s Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid, waqila ḥala sin lkisan n waman swiɣ-ten, si 10:30 ar tura. Twalaḍ? J'arrive pas malheureusement à avaler ça. Teẓriḍ aql-iyi dans un état. Oui. J'aurais dû ne pas faire ayen akka i xedmeɣ. I tendemmeḍ, déjà ma tendemmeḍ, ma ttubeḍ d lɛali, ula d Rebbi ad k-isemmeḥ, ça arrive, ça arrive akka yiwen ad yeɣleḍ. Ticki yiwen il cherche un moyen de s'excuser, aydat, nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, wellah ar yeḍra-yi-d akka des moments n zzɛaf, nniɣ awal akka déplacé cwiya i leɛbad. Ḥeqq Rebbi ar ten-id-qelbeɣ i la journée bac ad sen-ṭelbeɣ ssmaḥ. Ur zmireɣ ara ad ṭṭseɣ ur s-ṭṭalabeɣ ara ssmaḥ, parce que imi ara d-kalmiɣ mbeɛd ad s-iniɣ wellah ar s-nniɣ waqila awal bezzaf awal-nni. Mais la journée, hein. I la journée ad ruḥeɣ, ɣelṭeɣ, ad t-jerḥeɣ, iṣber-iyi netta, nniɣ-as yir awal déplacé bezzaf, il est très fort. Umbeɛd ad as-iniɣ tura argaz ad yejreḥ ar wul-is, ad s-yini twalaḍ amek i yi-d-yenna akka, akka. Umbeɛd ttarraɣ iman-iw deg umkan-is. Imi ahat yesseḍḥa-yi, imi ahat yesseḍḥa wiyiḍ, imi ahat yugad-iyi, ayennat, eh ben, voilà ce qui se passe. Mais deg la journée, ar qqleɣ ɣer leɛbad, ar ten-id-qelbeɣ, ar tiswiɛin deg ufurgu, ar beddeɣ, yiwen inehher afurgu, wellah, il fallait que je lui dise, semmeḥ-iyi, ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ, j'ai été un peu fort. Voilà. Donc, ur ilaq ara, mais maɛlic, tura l'essentiel, keččini trekoniḍ belli tɣelṭeḍ, c'est tout. Keččini au moins a Dda Muḥend, t'as eu la chance akka tenniḍ tmugreḍ amdan-agi, tenniḍ-as semmeḥ-iyi, or que nekkini malheureusement j'ai pas eu akka tenniḍ la chance-agi de faire ainsi. Oui, oui. Daymi i k-qqaren, Dda Muḥend Saɛid, Iṛumyen, si jeunesse savait, si vieillesse pouvait. Ah oui. Mais maɛlic, tura keččini, ad d-nini a Dda Muḥend Saɛid ad fell-as iɛfu Rebbi. Ncallah. U nekkni diɣen, ncallah, ahat ad ig Rebbi ad ɣ-isemmeḥ. Ncallah. Ncallah, ncallah, ad k-isemmeḥ. Quand même, keččini, c'est un peu, Samir, c'est un peu, atan iruḥ Samir, c'est un peu, c'est incroyable, mais déjà c'est tout à son honneur, imi yesteɛref akka. Anwi d-issawalen, lɛeslama-k? Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, anwi d-issawalen? Yasin? Yasin i Tegzirt, lɛeslama-k. Voilà. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, umbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-k. Oui, d'accord. Ad uɣaleɣ ɣur-k, a wi d-issawalen dihina. Azul, semmeḥ-iyi kan ad uɣaleɣ ɣur-k, qqim kan en ligne. Qqim en ligne, ad uɣaleɣ ɣur-k. Kemmel a Yasin, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ass-akini? Et voilà, allô? Oui. Ad t-yerḥem Rebbi. Oui. Toutes mes condoléances pour la famille de la JSK aussi. Donc, il était un enfant du club quand même. Oui, absolument. Aussi, bon, il coffre quand même la JSK. Bon, il a commis des erreurs, tellement de commis des erreurs, là. Oui, absolument. Lɛebd ixdem xala, yewwi-d xala n wayen yelhan ɛni la JSK. Oui, absolument. Yewwi-d aṭas n wayen yelhan i la JSK quand même, hein? Hein? Et voilà. Yewwi-d les coupes, yewwi-d aṭas, absolument. Yeqdec mačči d kra, hein? Yella d ajewwar, umbeɛd yexdem comme, ayennat, comme président du club, iqubel tilufa, mačči d kra. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Voilà, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, et toute la famille de la JSK, bien sûr, wid akk iḥemmlen la JSK, évidemment. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà. Azul, anwi i d-issawalen dihina, Lɛerbi waqila? Allô? Azul, lɛeslama. Ɛeslama Si Saɛid, ça va, Si Muḥend Saɛid? Wallah, ça va, lḥemdullah. Lɛerbi, tesliḍ ass-agi yewweḍ leɛfu Rebbi Muḥend Crif Ḥanaci, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, ma tessneḍ? Je voulais juste, yeɛni, ad d-iniɣ Rebbi yeǧǧa-d lbaraka i imawlan-is. d'abord. Absolument, oui, oui. Et la famille JSK aussi. Et tous les Algériens, football algérien aussi. Absolument. Parce que c'était un grand homme de football et c'était un grand meneur de la JSK. Absolument. Voilà. Tessneḍ akka temlaleḍ-t-id kra n wass? Yella wass i t-id-temlaleḍ, i thedreḍ yid-s? Je l'ai vu une fois à Paris. Oui. Dans un resto. Oui. Et malheureusement, j'ai pas pris une photo yid-s. C'était juste un bonjour à Kenya, dans un resto à Ménilmontant. Oui. Itett ḥalal, itett ara yir lmakla. Oui. Bac ad ssnen medden, yeɛni, malgré, et cetera. Parce que yettruḥ à l'étranger, et cetera. Oui. Mais nemlal dans un resto, Ménilmontant, Paris, 19e. Voilà. Ẓriɣ daɣen, j'étais dans un café, on était dans un café, dinna deg Tizi Wezzu, zdat uxxam-is, je crois, netta d gma-s ameqqran. Voilà. Oui, oui. Gma-s, son frère aîné. Winna n Rraya. Oui, oui. Et le contact, deux fois dans ma vie. Le contact yid-s yeshel, le contact yid-s, les salutations yeshel yid-s. Je pense, tout d'abord, c'était un homme comme tout le monde. Oui. C'est-à-dire que win i iruḥen ɣur-s ur t-yettarra ara. Oui. Mais tout le monde a ses défauts et tout le monde a ses Ses qualités. C'est-à-dire ses qualités, voilà. Et beaucoup plus, je pense que netta, il a beaucoup plus de qualités que de défauts. Bon. Absolument. On va dire les choses comme ça, il a Absolument. Parce qu'il a beaucoup donné pour le football algérien. Absolument. Et personnellement, c'est un homme auquel on doit du respect. Voilà. Absolument. Eh ben, tanemmirt. Et une deuxième fois, Allah yerḥmu wa yewseɛ ɛlih. Akka, amin ya Rebbi. Akka, imawlan-is. Ad asen-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is daɣen. Wa hadi. Eh ben, tanemmirt-ik a Lɛerbi, merci beaucoup, imi d-tessawleḍ. Si Saïd akka, et après, bon courage et merci pour l'émission daɣen keččini. Eh ben, tanemmirt. Tu fais partie de la famille, la petite famille Snot, plus la grande famille de la JSK. Absolument, absolument. Tanemmirt-ik a Lɛerbi. Ça m'a fait plaisir imi d-tessawleḍ. Voilà. Merci beaucoup, Saïd. Allez, au revoir. Aya, au revoir. Aya, slama. Tanemmirt i Lɛerbi i d-issawlen, normalement di Lezzayer, voilà. Azul, anwa i d-issawalen? Allô? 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 Allô, oui, azul. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Azul. Azul, anwa i d-issawalen? Ad k-isellem Rebbi. Ah, d Ɛmer si Lezzayer. Oui, Ɛmer, lɛeslama-k, ça va? Oui, oui, Ɛmer, lɛeslama-k, ça va? Allah yesselmek, ɛeslama-nwen. Ça va, bɣiɣ kan nessiwleɣ bac akken ad netṛeḥḥem f Muḥ Crif Ḥennaci. Oui, oui. Fell-as yeɛfu Rebbi. Oui. Ad t-ig Rebbi n at lǧennet. Oui. D yiwen lɛabd i d-yefkan aṭas i la JSK, ixedmen aṭas i la JSK. Absolument. Ama en tant que joueur. Oui. Xaṭer, et en tant que président daɣen, nwala akk d acu yexdem, d lḥaǧa meqqren mliḥ, mliḥ, d ayen yeɛni, Oui. Lakin, nekkini, je voulais lancer un appel, Oui. Et les supporters urkul, yeɛni. Oui, oui. C'est-à-dire, i ufan, xaṭer cfiɣ-d nekkini, bdiɣ ttsuportiɣ JSK, Oui. À l'âge de 11 ans. À l'âge de 11 ans. Oui, oui. U ruḥeɣ yid-s partout. Ruḥeɣ ar Lmerruk, ruḥeɣ un peu partout, walaɣ-tt-id un peu partout. Oui. Donc, zik, cfiɣ-d rregmat akk meqqren di stade. Si on peut appeler akka rregmat, nettɛeggiḍ akka mi ara ɣ-sfeqɛen akken ciṭuḥ, imir-nni twalaḍ c'était les événements-nni, les événements-nni akk n 80 urkulli, nettɛeggiḍ akessar, d akessar d asawen, izukar d imeksawen. I wagi akk lḥaǧa meqqren akk i swayes i nreggel. C'est vrai, c'est vrai. I swayes, en quelque sorte, si on peut appeler ça d rregmat. Axaṭer imir-nni twalaḍ nekkni s Leqbayel nettwaḥqer, c'était le stade kan i deg d-nessenɛat iman-nneɣ, ama f tmaziɣt-agi, ama f l'identité-nneɣ, c'est-à-dire JSK, c'est une identité, diɣenni. Donc, s lḥaǧa akk i swayes i d-neskan iman-nneɣ, d wagi, wayen meqqren akk lli d tagi d-neqqar deg le stade. Donc, je lance un appel. Xaṭer ass-agi, am akka i nesliɣ i ssid-agi i d-yessawlen uqbel-iw, yendem. Yendem. Ufan ur nettendemmay ara, deg wayen ma nruḥ ɣer le stade, ilaq ad nruḥ bac ad nwali le match. Ur ilaq ara ad nettɛawad, ad nettɛawad les erreurs-agi. Rregmat-nni, wallahi lɛaḍim, d lḥaǧa n diri mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad tendemmeḍ, umbeɛd c'est trop tard. C'est trop tard, c'est trop tard. Atan am akka teḍra tura urgaz-agi, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, netta atan yenna-t-id, ɛla kulli ḥal. Je suis sûr belli Waki t-id-yennan akka, aṭas. Waki t-id-yennan akka d argaz lɛali diɣenni, ḥader ad tɣelṭeḍ. Yenna-t-id, voilà. Bien sûr, il a reconnu, il a reconnu. Xaṭer ad tɣelṭeḍ, d ayen, mi ara terreconniḍ, tsemma tekkseḍ lɣelṭa-nni-inek, ɛla kulli ḥal. Walakin, ufan, rregmat ula i ten-id-yawin. Il y a plusieurs méthodes, ma ak-tili ur k-teɛǧib ara. C'est vrai, Ḥennaci yexdem, yeɛni d ulamek, à la fin-nni, ikumaṣi iɣelleḍ. C'est une vérité, ad tt-id-nini tura tagi, à la fin-nni, ma nettaṭṭaf tiɛebbaḍin-nneɣ, kecmeɣ akk sskeṛ. Absolument. Uɣaleɣ nekk, wellah, ar ḥebseɣ, ur ttruḥuɣ ara le stade, uɣaleɣ meḥsub helkeɣ cwiya, kulli kerheɣ ad ruḥeɣ akken reffuɣ. Mais quand même, à la fin, wellah, nettruḥu, malgré meqqrit, nettruḥu à le stade bac ad nsupporti JSK, surtout l'année-nni, les années-nni tineggura. Ikcem-aɣ winat, ikcem-aɣ lweswas. Ad teɣli JSK, d lḥaǧa ur nqebbel ara deg lqaɛa n Rebbi. Absolument. Alors, asmi, yeɛni, walakin il y a des méthodes. Nekkin ad k-id-iniɣ, ttruḥuɣ, wallahi lɛaḍim, mar jamais regmeɣ-t, jamais steɛṛfeɣ, yeɛni, s wayen yexdem, u qqareɣ-d ayen i wayeg yeɣleḍ, ayen i wayeg yeɣleḍ, am akka d-tenniḍ zgelli-nni, sliɣ-ak-in, mačči d asexṣer, d leɣlaḍ. D leɣlaḍ, à la fin-nni, yella leɣlaḍ, walakin il y a des méthodes, rregmat ur ilaq ara. Donc, awufan ar zdat, ncallah. Ar zdat, ncallah, ad nekkes yir tiɛadiwin-agi di le stade-nneɣ. Yir awal, yir awal ur ilaq. Ad necbu, ad netqeddem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yir awal ur ilaq ara akk ad ikcem le stade. Ur ilaq ara yir awal, ad s-tiniḍ i yiwen, axaṭer ad tendemmeḍ, u c'est trop tard. Ad tendemmeḍ, ba, c'est trop tard. Yeɛni, ma tesɛiḍ la conscience, surtout, évidemment. Donc, ur ilaq ara netteddu deg lleɛba, deg lleɛbat-nni, n wagad-nni, ur nesɛi ara ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, neɣ ṛṛuḥ-nni n la JSK. Absolument. La JSK d lḥaǧa meqqren, ilaq ad tt-nqeddes, d lḥaǧa, ccɣel, ẓriɣ ara amek, deg wulawen-nneɣ. Absolument, d awal lɛali. Donc, d ayagi sɛiɣ, yeɛni, ad t-id-iniɣ, ad t-irḥem Ṛebbi, ncallah, ad t-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet. Ufan, ncallah, nekkni diɣenni ad nettqadar irgazen-nneɣ, ad ten-nettqadar. Irgazen-nneɣ ad ten-nettqadar. Même ma yeɣleḍ, ad ten-nqadar toujours. Absolument, absolument. Toujours muqadar. Même ad tḥasbeḍ, c'est-à-dire tu le critiques, mais walakin s leqder, s leqder. Dans le respect. Le respect toujours ad yeqqim. Wargaz-nneɣ, ilaq ad t-nawi toujours, ad t-nawi toujours sufella iqerray-nneɣ. Absolument. Xaṭer am akka, nnan-as yiwen, yenna-as yiwen ufiluẓuf, nnan-as, quelle est la définition de la vie? Yenna-as, c'est le chemin vers la mort. Axaṭer wagi d abrid ur nexli. Un jour akk ad nruḥ irkelli, walakin win d-yeǧǧan lḥaǧa, yeǧǧa-tt-id. Win ur d-neǧǧi ara, diɣenni, ufan ad d-neǧǧ akk ayen imeɛnen. Absolument. Ilaq les histoires-nneɣ merra, parce que kul yiwen taqsiṭ-is i ddunit. Ilaq kul yiwen taqsiṭ-is ad tfak d lɛali-tt. Hada ma kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ilaq le principe, kul yiwen ad ifak taqsiṭ-is d lɛali-tt, u ilaq kul yiwen ad t-nɛiwen ad ifak taqsiṭ-is d lɛali-tt. C'est qui, la meilleure vision des choses. Voilà. Et surtout, wigi iqeddcen akkagi, il faut les encourager. Mačči d décourager ara ten-nettdécourager. Xaṭer nesɛa-tt tagi ciṭuḥ s Leqbayel, nesɛa-tt cwiya tagi, mi ara nwali argaz akken yufrar-d, nɛerreḍ ad t-neɣḍel. La, ilaq ad nbeddel cwiya, ilaq ad nɛawed ciṭuḥ n tmuɣli, ilaq ad nɛawed ciṭuḥ n ubrid. Irgazen-nneɣ ilaq ad ten-nettawi sufell uqerray-nneɣ, mačči d aseɣli ara ten-nesseɣlay neɣ d akritiki, d rregmat ara ten-nreggem. Ala. Absolument. Ala. D awal lɛali. Xaṭer llan wiyaḍ ttmennin, ttmennin, ttmennin ad sɛun irgazen akka am wigini. Absolument. Ttmennin ad ten-sɛun, ur ssawḍen ara ad ten-sɛun. Nekkni nesɛa-ten, nekkat ad ten-nessaweḍ. Ah oui, oui, malheureusement. Akka. Alors, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥ, ɣef wayen akka i txeddmem, ad yerḥem Rebbi, ncallah, Muḥ Crif Ḥennaci. U ncallah, wigi llan akkagi, ad syin ad xedmen am netta neɣ xir-is. Absolument. Xedmen akter-is, ncallah. Ncallah. Ufan nekkni, c'est une leçon. Ar zdat, ncallah, ad nɛiwed, ad nɛiwed. Absolument. Mačči akkagi, ilaq ara rregmat-agi, ilaq ara ad ilin. Absolument, d awal lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya. Ruḥ d wayeḍ. Ruḥ d wayeḍ. Merci. Jmaɛin. Ṣaḥa, merci. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim. Azul, azul, lɛeslama. Azul. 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 Azul fell-ak. Azul, ur k-in-selleɣ ara, ayen akka? Aywa, akkagi, tselleḍ akkagi? Un petit peu, qerreb mliḥ. Qerreb mliḥ ar umikru-inek neɣ ar wansa d-tessawaleḍ. Aywa. Akken i c'est mieux, c'est mieux. Akkagi, tselleḍ. Akken i c'est mieux, selleɣ-ak-in, lɛeslama-k. Très bien. Anwa? Donc, Omar, c'est Omar qui appelle, c'est Omar di Fransa. Voilà. Lɛeslama-k a Omar, voilà. Oui. Allah yesselmek. Nekkini ad iliɣ franc, nekkini je suis comme ça. Bon, déjà, avant de parler, oui, déjà, ad lummeɣ iman-iw. Nekkini déjà, sɛiɣ les défauts. Voilà, j'ai des défauts. Ad ḥkuɣ kan une anecdote. Déjà, nekkini, Ḥennaci ssneɣ-t asmi yella joueur. Oui. Nekkini, mon premier match i walaɣ la JSK, c'était en 75, c'était mon premier match. Oui. Wakil Remḍan, uliɣ sufella n ṣṣur. Oui. Ur xellṣeɣ ara amkan-iw, uliɣ mecṭuḥeɣ, j'avais quoi ? J'avais 9 ans. Oui. 9 ans, le premier match i walaɣ, c'était contre le MOC. Le MOC. Rebḥen JSK 2-0, il y avait asmi yella Barkat, Naïdja, et cetera. Donc, il y avait Ḥennaci, il y avait Ɛemri, il y avait akk Derridj, et cetera. C'était la belle époque. Oui. Voilà. Et puis après, bon, umbeɛd, bon, avec le chemin, là, jusqu'à 77, asmi d-wwin la coupe, et cetera. Umbeɛd, voilà, on est des supporters de la JSK, on est des supporters, yeɛni, acharnés. Oui. Nḥemmel l'équipe-agi, nḥemmel-itt, c'est notre porte-drapeau, et cetera. Oui. Voilà, donc, ad d-iniɣ aussi, ad d-iniɣ Ḥennaci ad s-yeɛfu Rebbi. Oui. Ɛla kulli ḥal, il a fait ce qu'il a fait, bon, en tant que joueur, en tant que président. Tura Ḥennaci, tura, ad d-nini les choses, tura Ḥennaci, à une certaine époque, il a fait son temps, et cetera. Oui. À une certaine époque, nekkni nekreh les dictateurs, on les aime pas. Déjà, nekkni dictateurs i nekreh-iten. D ṣṣeḥ. À un certain moment, nekkni, la famille Ḥennaci, c'est une grande famille à Tizi Ouzou. C'est une famille noble, ttwassnen, c'est une famille respectée, et cetera. On n'a rien à dire. C'est Larebɛa n At Yiraten, nessen-iten, nekkni on est de la région, nessen akk lɛibad-agi irkelli. Yeɛni, y a rien à dire. C'est une grande famille, très, très respectée. Absolument. Ḥennaci, à la fin, il voulait pas céder. Il n'a jamais voulu céder. Tura ma tuɣ Dda Lmulud quand même, Mennad, et cetera, ma tecfiḍ, asmi d-kkren, asmi d-truḥ, truḥ, et cetera. Oui. Parce que comme à la fin, quand même, teṭṭungi lḥala cwiya, teṭṭungi. Oui. Nekkini, personnellement, Ḥennaci, j'ai un différend yid-s, bṣeḥ leɛmer t-regmeɣ. Tu sais, nekkini, sur les stades, leɛmer di ddunit-iw i regmeɣ même l'adversaire. Je n'ai jamais insulté l'adversaire, même l'adversaire. Oui, oui. Nettɛeggiḍ, et cetera, la colère, et cetera. Oui. Mais Ḥennaci, nekkini, je n'ai jamais insulté. Mais j'ai un différend. J'ai un différend yid-s sportivement, mačči tant que, hein. Oui, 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 normal. Mais je me suis, nekkini ssneɣ-t, je discute avec lui, irkelli, yeẓra belli que j'ai un différend yid-s, mais avec respect. Mais c'est pas avec insulte, non, je n'ai jamais insulté. Jamais, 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 je n'ai jamais insulté, non, mais j'ai un différend, nekk ssneɣ-t, je le connais, nekkini, je suis de Tizi Ouzou, et cetera. On était en froid. Bon, netta meqqer fell-i ɛla kulli ḥal. Nekkini, j'ai 54 ans. Bon, j'ai fait, bon, j'ai avancé un petit peu vers l'âge, mais voilà. Donc, j'ai un différend yid-s, mais question insulte, non, je ne l'ai jamais insulté de ma vie, même les adversaires. Tura, sur ayen irkulli, ad d-nini ur d-neqqar ur yexdim ara comme il a travaillé, yexdem, yewwi-d trois Coupes d'Afrique successives, il a fait ce qu'il a fait, et cetera. Mais bon, tura la fin-nni cwiya, teṭṭungi lḥal ɛla kulli ḥal, umbeɛd kkren les opposants, Dda Lmulud, annect-agi neẓra-t irkulli. Bon, on va dire les choses. Mais tura, akken qqaren tura, on va pas jouer sur les sentiments, neɣ l'idolâtrie, neɣ acu, d lɛebd normal, il a des qualités, il a des défauts, il a fait des choses irkulli. Mais ɛla kulli ḥal, on le remercie ɛla kulli ḥal de ce qu'il a fait. Et ur ḥedd ma t-yenker. Mais à la fin, d lɛebd, c'est un être humain comme tout le monde, hein, c'est un être humain. Absolument. Yeɛni, Muḥ Crif ur yewwit yiwen, ur yergim yiwen, ur yenɣa yiwen. Sur ce côté-là, il y a aucun problème. Mais sportivement, à la fin, les dernières années, un petit peu, ça un petit peu, c'est parti en sucette. Voilà, wagi ara t-id-nini. Mais tura, grosso modo, tura, as-yeɛfu Rebbi. Inchallah, ad yesteɛfu di ṛṛeḥma. Et puis, pour en finir, j'ai fait un petit peu le tour de la question pour laisser la place aux autres. Et j'ai voulu juste, yeɛni, lancer un petit message i Dda Remḍan Ǧebbar, le docteur Ǧebbar, ẓriɣ ma tessneḍ-t. Oui, oui. Allô ? Oui, oui, kemmel awal, kemmel awal. Voilà, Dda Remḍan Ǧebbar, c'est mon voisin, c'était la famille, c'était le médecin traitant de mon père, ad t-yerḥem Rebbi irkulli. Oui. Et je tenais pas, sur votre antenne, à lui rendre un petit hommage. As-yeɛfu Rebbi irkulli. Oui. Et Dda Remḍan Ǧebbar, c'était un grand homme, un homme avec un grand cœur. Oui. Et puis, il soignait des gens, yeɛni, des gens pauvres gratuitement. Donc, je tenais à le dire sur votre antenne. Twalaḍ, voilà, yeɛni, un grand monsieur, as-yeɛfu Rebbi, argaz lɛali. Ad t-yerḥem Rebbi, c'est... Ad t-yerḥem Rebbi. Absolument. Oui. Et puis, je te remercie pour ton émission. Ben, bla lemzeyya. Et puis, je vous suis souvent, vraiment, je te remercie pour ton émission. Et puis, je vous suis aussi avec Rachid Hamoutan aussi. Oui, oui. L'émission i txeddem les dimanches, waqila. Ass lḥedd, ass lḥedd tameddit. Ass lḥedd, le soir, irkulli. Oui. Et puis voilà, donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Eh ben, tanemmirt. Bonne continuation, et puis, d-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ça fait plaisir, u d-iniɣ encore une fois, as-yeɛfu Rebbi irkulli. Merci a Ɛumer, merci mi d-tessawleḍ. Et je vous souhaite tous une bonne soirée. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ɛumer. À la prochaine. Merci, à la prochaine, inchallah. Allez, au revoir. Au revoir, à la prochaine, merci. Au revoir. Au plaisir. Au revoir. Au revoir. Voilà, donc, dɣa, imi ad d-yesmekta Ɛumer, netta d-yessawal wakini, ur d-yeffiɣ ara le message-inek, ur ẓriɣ ara amek i d-yessawal akkagi, ur ttwaliɣ ara ṣṣut-inek, ur d-yetteffeɣ ara n win d-yessawalen. C'est pas normal. Asawaḍ ɣur-wen, nniɣ-awen kan imi ad d-yesmekta Ɛumer ɣef l'émission, voilà. Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥend. Azul, anwa i d-yessawalen? Naṣer si la Bretagne. Naṣer si la Bretagne. Lɛeslama-k a Naṣer. Ay ṣebreḍ kan dqiqa kan bac ad d-xedmeɣ une petite précision kan. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, imi Ɛumer yesmekta-yaɣ-d ɣef l'émission-nni, donc, i nxeddem nekk d Racid Ḥamutan, dimanche soir foot, avec le confinement, teẓram le confinement ibeddu ɣef 8, tiswiɛin nettfaka ɣef 9, donc, on est obligé ad nerr l'horaire, ad t-id-nerr ɣef 4 n tmeddit. Donc, ass lḥedd, le dimanche soir foot, ad nebdu tadwilt ɣef 4 n tmeddit, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi ɣef aṭas leḥwayeǧ icudden ɣer waddal, ula dɣa tamettant n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, ilit di ttiɛad ass lḥedd ɣef 4 n tmeddit. Ad nuɣal ɣer, amek i s-qqaren, amek akken i d-tenniḍ, Naṣer, Naṣer si la Bretagne, Naṣer si la Bretagne. Suref-iyi, d imɣaren ciṭuḥ, ciṭuḥ ad nettu. Ad ḍewreɣ aqerruy-nneɣ ad nettu. Voilà. Ulac uɣilif a Dda Muḥend. Oui. Rebbi di leɛmer, ncallah. Ncallah. Naṣer, donc, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, Naṣer? Dda Muḥend, ssawleɣ-d f lmut-agi n Dda Crif. Ad s-yeɛfu Rebbi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ɛla kulli ḥal, sawleɣ-d kan akken ad d-iniɣ toutes mes condoléances pour sa famille. Oui. I la Kabylie, i terbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel. Absolument. Kagi quand même, c'est une perte pour le football, le football national, le football algérien, irkelli. Absolument. Ad s-yeɛfu Rebbi, akken yebɣu yili. Xas les derniers temps-agi, les dernières années-agi, akka yeffeɣ si la petite porte. Dayen, akka, dayen, ur d-nhedder ara ɣef annect-a. Oui. Mais quand même yexdem, wellah ar yexdem. Mais tettwaliḍ akk les titres akk terbeḥ deg ilmeẓyen n Leqbayel, yettekki deg-sen. Ad s-nexdem un hommage. Absolument. Absolument. Akka, d acu ara txedmeḍ? Ilaq irgazen am wigi quand même, kan yewwi-d lḥal tili, uqbel ahat tili, xaṭer ma tettwaliḍ akkagi tura, walaɣ sur les réseaux sociaux, ccɣel am win akken aṭas i yendemmen. Oui, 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 oui. Akken qqaren, amek ara k-d-iniɣ tura? Di lmut-is ara heddren fell-as. Ma akken yedder, wellah ara. Absolument. Les critiques fell-as, wellah ara ten-critiquer akk fell-as. Mačči kan, n-critiquer fell-as dans le bon sens. Absolument. Tarbaɛt-nneɣ, la JSK. Akka, wellah acu ara k-d-iniɣ. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad s-yeɛfu Rebbi. Absolument. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad s-yeɛfu Rebbi, ncallah ad t-ig Rebbi di lǧennet. Oui. Tanemmirt-ik. Au passage daɣen, bɣiɣ ad d-iniɣ belli que ussan-agi sliɣ belli que le corona yuɣal-d di tmurt. Yuɣal-d mliḥ. Yuɣal-d mliḥ. Ilaq imdanen ad ttḥadaren iman-nsen. Ma ur iḥuder ara bnadem iman-is, ulac wa k-iḥadren nniḍen. Donc, d lɛali takemmamt. Voilà, les mesures-nni i d-qqaren akkit, asired ifassen, ayen akkit, ilaq imdanen ad t-xeddmen, ilaq. Ah, ouais, ad fkeɣ asawa parce que nekk iɛedda fell-i dagi. La première vague-nni dagi, helkeɣ-t. Twalaḍ, yuɛer, ah? Helkeɣ-t, yuɛer, ad fkeɣ asawa. Ḥadret, c'est pas de la rigolade, mačči d lɛeb. Yettexiste le virus-agi. Oui. Ad sɛeddiɣ asawaḍ, ḥadret ay atmaten. Ḥadret surtout lɛibad meqqren. Oui. Tura akka lɛebd meẓẓiyen, yezmer ad s-yizmir. Ad irrésister. Mais lɛebd meqqren, neɣ lɛebd yesɛan une maladie chronique, wallahi lɛaḍim. C'est un problème. C'est mortel. Oui. Absolument. Ḥadret, ḥadret, ḥadret ay atmaten. Ssneɣ belli que la Kabylie ur ɣeflen ara di lecɣal am wigi. Oui. Xaṭer aṭas i yeǧǧan meḥsub, amek ara k-tt-sfehmeɣ tura, ad k-t-id-iniɣ, ḥaǧa, aṭas ur numin ara yes lvirus-agi. Oui, oui. Ula zgelli ad d-ɛeddaɣ, ufiɣ-d, nniɣ-ak zgelli ɛeddaɣ di tlemmast n yiwet terbaɛt, heddren akkagi deg ubrid, donc yiwet lǧiha yeqqim terbaɛt, tayeḍ, obligé, akka i ttɣiman tura deg les trottoirs, ɛeddaɣ-d mi walaɣ yiwen ur yexdim takmamt, ini-as nekk lehmum-nneɣ akk s la maladie-agi-nni. Voilà. D acu ara s-txedmeḍ tura? Imi ara t-id-tafeḍ rrif-ik akkenni, ad truḥeḍ ar ssuq ad d-teqḍuḍ neɣ kac ḥaǧa ar un commerçant, ad d-iruḥ rrif-ik, ur s-id-tewqiɛ ara, netta isebbel aqerruy-is, ad yeglu yes-k akken qqaren am iḥiqel. Iḥiqel iɣar gma-s a lmut. Voilà. C'est malheureux. Ih, d acu-nni, lemḥadra, lemḥadra, wallah. Oui. Lemḥadra, ma ilaq bnadem, ma yella, par exemple, ad ikonfini, ad ikonfini. Surtout taswiɛt-agi. Oui, absolument. Xaṭer nekkni, surtout di tmurt dinna, ulac les moyens, wallah ar ulac. Wallah ar ukan, bɛid ccer ad yelḥu mliḥ deg yemdanen, aṭas ara yawi, aṭas, bɛid ccer. Oui, oui, absolument. Lɛibad meqqren, lɛibad yesɛan des maladies, parce que jerrbeɣ-t. Ad hedreɣ d lɛebd i t-ijerrben. D acu i yuɛren deg-s, dɣa, on profite, balak ad d-tiniḍ kra n wawalen ɣef la maladie. Est-ce que d la fièvre-nni i yettaṭṭafen bnadem i s-yuɛer, neɣ d acu nniḍen? Est-ce que c'est des douleurs, les courbatures, neɣ d acu i yuɛren i la maladie-agi-nni? Bon, nekkini, bon, asmi i d-yebda, yeṭṭef-iyi, ur sraḥayeɣ ara, ur ttcummuɣ ara, c'est-à-dire ad ččeɣ lqut, amin ur ttḥassaɣ ara. Oui, oui. Après tebda-d, ben, sɛiɣ la fièvre. Oui. Umbeɛd asmi xedmeɣ le dépistage, xedmeɣ un test, nnan-ak belli d winna. Umbeɛd confiné, confiné, mais ukan, curieusement, aql-i ttɛiceɣ weḥd-i. Ukan sɛiɣ tawacult, par exemple, sɛiɣ, yessefhem-iyi ṭṭbib, umbeɛd asmi iɛedda, asmi déconfiné, ruḥeɣ ɛeddaɣ ṭṭbib, yenna-k a wlidi, ma yili, par exemple, lɛebd, surtout beaucoup plus lɛebd qui est âgé, ur yezmir i lehlak-nni, beɛd ccer ad t-yawi, u lɛebd, par exemple, yesɛan une maladie chronique. Oui. C'est pour ça tura ttakeɣ tiɣri, ḥadret, xaṭer tzemreḍ ad thelkeḍ keččini, ad s-tizmireḍ, mais ad tsenṭeḍ i win ur s-yezmiren ara. Win ur s-yezmiren ara, absolument. C'est ça le... Ad tsenṭeḍ, ah ouais, d annect-nni. Akka, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, voilà. Tanemmirt a Dda Muḥend, yefka Rebbi ayen yelhan. Ncallah. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ar tikkelt nniḍen, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Akka, a Dda Muḥend, lemḥadra, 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 d aya. Lemḥadra. Absolument, ncallah. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Ruḥ di lehna. Qqim d wayeḍ. Aya, merci. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tawim awal, tant que tettawim-d awal, aql-aɣ ad neqqim yid-wen, neqqim déjà tasaɛet u 11 dqayeq, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagi yid-wen. Nettkemmil, nniɣ-awen parmi la JSK, Fuad. Azul a Fuad, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, azul akkit i wigad i ɣ-d-isellen. Lɛeslama-k. Voilà, Dda Muḥend, ass-agi-na, comment dire, c'est mon devoir en tant que supporter de la JSK d'appeler ass-agi-na, dans ce jour, يعني, on a perdu quelqu'un qui, يعني, qui nous a, يعني, beaucoup, on va dire, ramené beaucoup de joie. Absolument. C'est quelqu'un, يعني, que je respecte, c'est quelqu'un qui, يعني, voilà. Oui. Deg ddunit-agi-na, personne n'est parfait deg ddunit-agi-na. Quand tu es au devant de la scène, bien sûr que tu peux être critiqué, tu peux être aussi comme, mais akka d-nniɣ belli ass-agi-na, voilà, donc on a perdu quelqu'un, يعني, d'important. Oui. Voilà, nekkni ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, toutes mes condoléances à la famille Hanachi. À la famille. Voilà, donc ce que j'ai remarqué un peu sur les réseaux sociaux, c'est que medden quand même, j'ai pas vu un commentaire qui, يعني, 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 malgré tout, medden ẓran belli c'est quelqu'un qui iḥemmel Lezzayer, iḥemmel la JSK. Oui. Voilà, donc ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi, puis medden ma cehden fell-as, normalement 40 personnes belli de bonnes choses sur lui. Oui. J'espère Rebbi ad t-yerḥem, inchallah. Absolument. C'est tout ce qu'on lui souhaite, comme, يعني, au moins un dernier hommage, parce qu'il a beaucoup donné, il a beaucoup fait, يعني, il a fait presque toute sa vie, يعني, il a donné sa vie pour la JSK, il a travaillé, يعني, toute sa vie pour la JSK. يعني, dernier hommage, ad s-nedɛu au moins s ṛṛeḥma, ad t-iǧɛel Rebbi seg wigad ikecmen lǧennet, inchallah. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Bah, tanemmirt-ik a Fouad, merci. Merci, merci, bonne soirée, au revoir. Aya, bonne soirée, tanemmirt a Fouad. Merci, au revoir. Aya, bslama. Tanemmirt i Fouad di Lyon d-iwwin awal, un hommage i Ḥanaci, tanemmirt-ik. Nettkemmil, wi bɣan ad d-isiwel, le problème mi ara d-teṭṭafeḍ s tilifun, c'est un vrai problème. Ad neṭṭef wagi d-isawalen s tilifun. Azul, azul, azul. Azul, anwa i d-isawalen? Allô, azul a Monsieur Belqasmi, Mesɛud. Mesɛud, lɛeslama-k a Mesɛud. Qqim kan a Mesɛud, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ha? Qqim ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Anwa i d-isawalen syakini, lǧiha-yaki n tilifun? Ayt Remḍan. Ayt Remḍan, ssali cwiya ṣṣut i lmateryal-inek, parce que ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ha? Ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Ayt Remḍan. Oui, oui, lɛeslama-k, d acu ara d-tiniḍ? Ah, wa, akkagi xaṭi, akkagi xaṭi, tanemmirt-ik. Non, non. Allô? Ad nuɣal ar Mesɛud. A Mesɛud, lɛeslama-k. Amek? Allah yesselmek a Dda Muḥ, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Imi ara yi-d-siwlen akka s tilifun, umbeɛd ad smeḥsisen ar wanda nniḍen, le retour, il y a un décalage, yettili un décalage, ça nous pose un problème, ur nezmir ara ad nemsefham akkagi. Donc, voilà, c'est pour ça qqareɣ-awen siwlewt-d s Viber. Voilà. Mačči s Viber i d-isawel. Mačči s Viber, donc ça nous cause des problèmes, désolé, voilà. Donc, a Mesɛud, d acu ara d-tiniḍ keččini, ass-akini? Acu ad d-nini, a xuya, ad d-nini mes condoléances à la famille akken Ḥennaci, fell-as yeɛfu Rebbi akken qqaren. Oui. On rend hommage aux anciens présidents, i ixedmen akk, fell-as yeɛfu Rebbi irkelli, il fait partie de l'histoire netta de la JSK, Ḥennaci. Oui. Mi gad akk iɛeddan mmuten xedmen, fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli, on doit pas les oublier. Oui, oui. Dès qu'il y a l'occasion, il faut qu'on leur rend hommage akken ma llan, ceux qui ont fait l'histoire de la JSK, ilaq ur ten-tettu ara. Absolument, absolument. Voilà, c'est dans ce qu'il y a, on regrette. Bon, il y a un certain moment, c'est vrai, JSK en turbulence, les supporters, ils étaient emportés. Oui, oui. C'est un homme, c'est-à-dire, c'est un homme exposé, tu vois. Oui, oui, oui. C'est pas la personne de Ḥennaci en personne, mais là, à des moments donnés, il se contrôle pas les gens, فهمت؟ Absolument. Donc, aqcic-nni d-nnan, c'est vrai, tregrettiḍ, ma yella ci tregmeḍ akka, mais ça fait partie du sport, ça fait partie de la jeunesse. Même netta, il comprend tout ça. Yeẓra belli ma yella l'équipe il marche pas, il fonctionne pas, il est insulté, c'est un homme public, فهمت؟ Il comprend la colère, oui. Oui, absolument. Exactement. Mais en tant que personne, ur tesɛiḍ ara des relations avec quelqu'un, wacu ad truḥeḍ ad tregmeḍ neɣ lḥaǧa, mais Allah ɣaleb, c'est lié avec la JSK, donc c'est lié au résultat, c'est lié akk au fonctionnement de la JSK. Donc, c'est, là, il va dans ce que dit, c'est vrai, mais bon, c'est pas vraiment grave, vraiment. Absolument. Ur tregmeḍ ara en personne akken netta, neɣ tregmeḍ la famille, neɣ tfehmeḍ amek. C'est en tant que responsable, tregmeḍ. Ah, vraiment. Oui, oui. Il a mal agi, il a mal recruté, il a mal géré, vraiment. Donc, c'est acceptable. Ma d nekkini ay yilin deg umkan-nni, ad i-d-irgem yiwen, ad qebleɣ, tfehmeḍ, j'accepte. D ṣṣeḥ. Parce que sxeṣreɣ, ad rreɣ iman-iw, ad xedmeɣ leḥsab-iw, ad afeɣ belli sxeṣreɣ. Et ben, yakk l'être humain ixeddem ayen ilhan, ixeddem yessexṣar. Donc, la JSK tesɛedda des moments avec Ḥennaci, il a gagné les titres. À la fin, yak, Allah ɣaleb, ça n'a pas marché. Yak, i k-d-nnan uneggaru-yaki, yenna-k-d, yessen la famille, kullec, on n'a rien à dire de la famille, tfehmeḍ. Absolument. Les derniers moments, il n'y avait pas de résultat, donc le public, c'est vraiment, iwɛer lḥal. C'est des choses qu'on peut pas expliquer parce que ffɣent-d, c'est l'émotion, tfehmeḍ. Absolument. Et c'est ça le... Fell-as yeɛfu Rebbi, akken qqaren, ça fait partie de l'histoire. Il y a des moments positifs et des moments négatifs dans la vie, donc on garde toujours ayen ilhan, on garde ayen ilhan, inchallah. Absolument. Voilà. Ad ten-yerḥem Rebbi irkelli. Ama win ixedmen aṭas, ama win ixedmen cwiṭ, tfehmeḍ, l'essentiel, c'est la continuité. La JSK, elle est toujours, elle est toujours debout, elle est toujours en Ligue 1, tfehmeḍ. Absolument. Inchallah, oui, ad kemmlen, ils vont faire le mieux, voilà. Absolument. Tanemmirt-ik a Mesɛud, merci beaucoup. Allah yesselmek, bon courage a Si Belqasem. Merci beaucoup. Voilà, tanemmirt-ik. Tanemmirt i Mesɛud, ad nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, mazal-aɣ, aql-aɣ dakini, ad nernu akka waḥed n 10 dqayeq, parce que neɛya ass-akini aṭas i d-neqqim, nexdem tlata tedwilin ass-akini, en hommage à Ḥennaci, mais on commence à se fatiguer cwiya. Donc, ad d-nawi yid-wen, maɛlic. Azul, anwi d-issawalen? Azul fell-ak, a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? Ɛebdeslam seg At Wertilan. Ɛebdeslam seg At Wertilan, lɛeslama-k, ça va? Labas, i kečč a Dda Muḥ, bxir? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. La santé-nnem, ça va? Ça va, globalement, aql-aɣ, on se maintient, voilà. Alḥemdulillah. Asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Voilà. Ass-agi iruḥ-aɣ yiwen i d-ixedmen amezruy i la JSK. Oui. Dda Muḥend Crif Ḥennaci, ad t-irḥem Rebbi, yeɛfu-yas. Absolument. Allô? Oui, oui, akken selleɣ, ad taweḍ ɣur-k, ad taweḍ ɣur-k. C'est un président i d-ixedmen amezruy akk i la JSK. C'est un président le plus titré. Oui. Et dire complet. Ass-agi iruḥ, yeǧǧa-yaɣ. Ncallah, ad t-irḥem Rebbi, yeɛfu-yas, ncallah. Ncallah, ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Yella wasmi i t-id-temlaleḍ, thedreḍ yid-s? Dda Muḥend Crif, nekkini ẓriɣ-t zdat-w kan akka-agi. Oui. Si mi yemmut Si Lḥusin, ad t-irḥem Rebbi, yeɛfu-yas. Oui. Iɛedda-d akka zdat-w, nniɣ-as ṣaḥa Dda Muḥ, yeɛṭikum ṣṣaḥa, d aya kan. C'est tout. Tehdireḍ ara yid-s, ur tesɛiḍ ara l'occasion ad tehdereḍ yid-s. Ur sɛiɣ ara l'occasion ad hedreɣ yid-s, d ayen i yellan. Siwa l'occasion-nni kan akka, ini, l'occasion. Mais cfiḍ fell-as asmi yetturar, cfiḍ fell-as asmi yetturar d amyurar. Xaṭi, nekk ur cfiɣ ara, cfiɣ kan mi yella. Meẓẓiyeḍ imir. Meẓẓiyeɣ. Ah, d'accord. Meẓẓiyeɣ, nekk cfiɣ kan mi yella, c'est un président, oui, la JSK. Oui. D aya, donc ilaq un président yexdem amezruy i la JSK. Taggara-nni, amek i d-ttɛeddayen akken, ilaq ad nettu ayen i yexdem akken. Ayen i yexdem akken i taggara-nni, normal. Normal, c'est Ilaq ad nettu, voilà. Absolument. C'est un président, et il a honoré la Kabylie, akkit d Lezzayer, akkit. Oui. Aya, ncallah ad t-irḥem. Tura, ncallah, ad s-nedɛu, ad t-yeɛfu Rebbi. Oui. Wa ad iǧɛel lbaraka i twacult-is, akkit i la famille-ines, akk les proches-ines, i tani la famille akk la JSK, i la famille algérienne, la famille sportive algérienne. Absolument. Ad iǧɛel Rebbi lbaraka akk deg-s, ncallah. Ncallah, ncallah, ad t-irḥem Rebbi. À l'occasion, ay tanya, lɣaci, le Covid-19, ay ad ḥadren iman-nsen. Oui. Yuɣal-d le Covid. Qwan dinna ɣur-wen, qwan les cas ɣur-wen? Iqwa, iqwa, iqwa mliḥ a Dda Muḥ. Ah, ya, ya. Iqwa kter n tmenzut. Voilà. D astehzi, iqwa ustehzi diɣenni. Iqwa, iqwa. C'est-à-dire, il y a des gens ur uminen ara yis. Ur uminen ara belli yella waṭṭan akini. C'est ça le problème tura, ur uminen ara. Oui. Umbeɛd waya, ini-as, azegzaw yegla s uquran. Absolument. Malheureusement, wa yesṭaɛit i wa, ad tt-iqil Rebbi. Ttwalaɣ deg les réseaux sociaux. Oui. Nekkini, personnellement, mon fil d'actualité yeččur d les décès. Mon fil d'actualité-nni n Facebook yeččur d les décès, les avis de décès. Oui. D acu-t, ɣas Rebbi kan, ncallah. Voilà. Tanemmirt-ik, Ɛebdeslam. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci. Aya, ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, mazal-aɣ kra n ddqayeq ad tent-nernu, mbeɛd ad neḥbes, ad nernu ciṭuḥ, ad neḥbes. Voilà. Azul, azul, lɛeslama. Azul, azul fell-awen. Azul, lɛeslama, wi ɣ-id-issawalen? Ayt Remḍan, dɣa tout à l'heure kan nsawel-d, ur d-neṭṭif ara bien. Ah, bah, très bien. Tura mi d-tessawalem s Viber, yettɛedday. Est-ce que d kunwi d-yessawlen s tilifun zgelli? Justement, mi d-ɣriɣ belli di Viber, Voilà, s Viber, ad yi-d-teslem, ad wen-in-sleɣ normal, on peut discuter. Voilà. Ala ɛeslama-nwen, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ɛeslama-nwen ula d kunwi. Oui. D acu ara d-tiniḍ ass-akini ɣef tmettant-akini? Nebɣa ad nɛezzi akk tawacult Muḥend Crif Ḥennaci. Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, u nɛezzi akk tawacult, akk le football algérien, tawacult akk la JSK, ncallah, ad yerḥem Rebbi Crif Lḥennaci. Yessefreḥ-aɣ-d mliḥ, mliḥ asmi nella akk d imeẓyanen, xas akken ur d-cfiɣ ara mliḥ, mi deg wasmi i d-cfiɣ akka i ddunit-iw, ccɣel Crif Lḥennafi, Crif Lḥennaci, netta i d-irefden la JSK, netta i d-yefkan la bonne image-nni-ines, les années d'or la JSK, yewwi-d les coupes d'Afrique. Akka, yessefreḥ-d agdud azzayri, leqbayel merra. Oui. Tettabaɛeḍ mliḥ la JSK. Bɣiɣ kan ad ɛezziɣ, de toute façon, nekkini ur ssineɣ ara aṭas lecɣal-agi n le football. Oui. La yettɛeddiɣ argaz-iw, netta i yebɣan ad yehder mliḥ ɣef lecɣal-agi. Iḥemmel mliḥ Muḥend Crif, d'ailleurs, mi yesla belli yewweḍ leɛfu Rebbi, iqerḥ-it lḥal mliḥ. Yeḥzen, yeḥzen. Azul, ɛeslama-nwen. Azul, ɛeslama-k. Azul, ɛeslama-inek. Ini-aɣ-d isem-ik. Txedmeḍ la chaîne-agi. Kan nɛezzi tafamit Ḥennaci, Muḥend Crif, ad t-yerḥem Rebbi. Ncallah lǧennet ara iruḥ. Nḥuss aṭas, aṭas. Absolument. Imi d argaz lɛali, yessefreḥ-aɣ-id, yessefreḥ la Kabylie. Oui. D'ailleurs, yewwi-d cinq coupes d'Afrique, Allah ibarek. Oui, absolument. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad iwesseɛ Rebbi fell-as, voilà, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Tessneḍ keččini akkagi, tessneḍ, yella wasmi i t-id-temlaleḍ? Non, jamais, jamais. Voilà. Ttwaliɣ-t akkagi stade mebɛid, ttruḥuɣ nettferriǧ-d les matchs, nettwali-t akka ban. Absolument. Yani, yettruḥu-d ar dagi ar yiwet tmeɛmert, qqaren-as Sidi Manṣur, yettseddiq-d ar dinna, ɛṭi-t ṣṣaḥa. Oui. Yettak-asen-d i ṭṭeyba-nni, yettɛawan imeɣban. Voilà. Bab igelliyen. Absolument. Ouais, ouais, ouais. Lɛebd lɛali. Eh ben, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Lɛebd yettseddiqen, lɛebd yettɛawanen igelliyen. Oui. Winna d-iwten i Muḥend Crif Ḥennaci, ur ẓriɣ ara nekk acu ara k-id-iniɣ fell-as. Oui. C'est malheureux. Voilà. Akka, ça arrive, ça arrive, tout, ça arrive akk i ddunit akkagi, tiswiɛin yiwen ad ixeddem leḥwayeǧ lɛali, mi yella wayeḍ yettwaxdem akka, ḥemmlen ad wten, ḥemmlen ad sdikuṛajin, llan wid iɣelṭen, akka i tettwaxdem ddunit. Voilà. D tidet, wala, ilaq ad tessakdeḍ l'histoire, acu i d-yewwi la Kabylie. Absolument. Tessefreḥ akk tiwaculin. Oui. Tanemmirt-ik keččini, ɛṭik ṣṣaḥa mliḥ, mliḥ, ami ɣ-d-rripundiḍ, ɛṭik ṣṣaḥa mliḥ, mliḥ. Nnuba-agi, tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen ula d kenwi, imi d-tekkam yid-neɣ. Tanemmirt, merci beaucoup. Ɛṭik ṣṣaḥa, tanemmirt-ik, ad k-iɛin Ṛebbi. Ṣaḥa. Ajmaɛin, ajmaɛin, tanemmirt. Ṣaḥa, merci. Ruḥ i lehna. Ṣaḥa. Voilà, nettkemmil, wi bɣan ad d-issiwel, mazal-aɣ, donc tessawalem-d, aql-aɣ daki yid-wen. Xas nniɣ-as ad rnuɣ 5 dqayeq, taggara, ur zmireɣ ara ad ken-ǧǧeɣ, ma tebɣam ad d-tawim awal, tajmilt i Muḥend Crif Ḥanaci, ad treḥḥem fell-as, d lɛali ad s-tedɛum, d lɛali ad tɛezzim tawacult-is, voilà, aql-aɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, neɣ ma ulac, ad neḥbes kan tadwilt dakini, ass-akini, normalement. Ad nuɣal azekka, ad nuɣal azekka, ad nuɣal ass lḥedd diɣenni, ad nuɣal ɣer s tedwilt n nekki d Racid Ḥamutan. Normalement, ad tt-nebdu ɣef 4. Llan wid i d-iproposen des horaires nniḍen, balak ɣef 5, ad nseyyi, si c'est possible, ɣef 5. De toute façon, melmi tt-nexdem, men ɣir le direct-nni tzemrem ad d-tessiwlem, a wen-id-nerr, tzemrem mbeɛd ad twalim tadwilt, ad d-nawi ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ɣef aṭas n yeḥricen, ad d-nawi surtout ɣef lmut-ayakini n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi. Ad d-nawi ɣef tufranin i d-yeḍran di le club sportif amateur, anda d-yufrar Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud. Ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer irebḥen zdat le Zimbabwe, u diɣenni ad turar contre le Zimbabwe, normalement dɣa ass n letnayen, ass n letnayen neɣ ass n lḥedd, le 16. Donc, aṭas, ad d-nawi kra n isallen sya u sya, ad ten-id-nkumanti, ad nwali ar wanda tetteddu tilɣuɣa, surtout llan wid i d-yessufɣen awal, bɣan i taggara ad réorganisin le système de compétition ɣef deux groupes, ttinsistin, mbeɛd l'USMA d l'Entente de Sétif. Ad d-nawi akkit ɣef wayakini di tedwilt-akini akked gma-tneɣ Racid Ḥamutan neɣ Mass yettwassnen. Voilà, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, di ṛṛeḥma Rebbi Muḥend Crif Ḥanaci, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, d taki i d sser n ddunit. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.